diolch fawr i chi am ddod. Diolch hefyd i Elin am ei holl waith trefnu ac yn wir llongyffiadau i Elin ar dychafed i fod yn gyfarwyddwr gyda ni nawr fel RhAG, a hefyd diolch yn ei habsenoldeb i Ceri McAvoy sydd wedi gweithio mor ddiwyd wrth gwrs dros y blynyddoedd gyda RhAG. Diolch yn fawr, braf eich cael chi gyd gyda ni y bore yma, a yn rhithiol ac hefyd yn yr ystafell am flwyddyn, ynddo fe? Ond yn wir mae y flwyddyn sydd wedi mynd i ni fel mudiad wedi bod yn un, fel ych chi gyd yn gwybod, yn un eitha pwysig, oherwydd yr hyn i ni wedi gyflawni, sef bod ni wedi defnyddio yr hyn grym y gyfraith a statws yr iaith o fewn cyfraith i fod yn helpu ac yn rhoi cyfle i'r Gymraeg i gryfhau ac i osod statws y Gymraeg o fewn statyd. Ac mae'n hynod bwysig yn bod ni yn sicrhau yn bod ni'n edrych ar bob cam, bob ardal, pob maes, pob pai mwyn yn bod ni yn symud y Gymraeg ymlaen. Mae Billy yn arwr i fi, achos mae Billy wedi dysgu lot i fi, wel nid Billy ei hunan, ond mae siarad a gweithio gyda teulu Billy wedi yn bendant wedi gwneud gwahaniaeth. Ac wy'n falch iawn, un o'n pethau ni yn amlwg yw cefnogi y gair cyntaf. Mae'n bwysig iawn bod ni'n ymateb i rieni, dyma pam ni'n bodoli. Ymateb i rieni, trafod, siarad, cefnogi, ac dwi'n falch iawn bod Catrin, sef mam Billy, wedi dod, mae fe'n ifanc fan'na, Catrin yn gwe, wedi dod bore yma i rannu phrofiad hi o gydweithio gyda'r RhAG, felly plis rhowch groeso i Catrin. Bach o gefndir. Fi'n dod o deulu Cymraeg, codi'n gyfyrdding sy'n addysg Gymraeg, oedd ddim wedi croesawu'n feddwl i o gwbl fydd yn hent i ni ddim yn mynd i ysgol Gymraeg neu bod fi yn y sefyllfa hyn o gwbl. Yn Ebrill 2021 oedd babi dy fi 4 mis a oedd bydlu'n y meithrin a ges i'r llythyr i weid I regret to inform you that your application for reception place for your child for first preference school Ysgol Bro was unsuccessful. Wel, dorrodd yng nghalon i, llaweithoch chi. Oedd e ddim yn rhesymol, ond i fi, oedd y polisi'n gweud oedd nhw'n rhoi'r plentyn yn yr ysgol agosaf, Ysgol Bro yw'r ysgol agosaf i Pencod, le ni'n byw, sydd ar cyffiniau tair sir. Na le mae'r perthynas yr ysgol da Pencod a Ysgol Bro wedi bod eriod, oedd ddim perthynas ym un ysgol arall yn yr ardal. A meddwl, o'n nhw moyn ar rhesymol, na beth oedd y gair, o beth o'n nhw'n gofyn i fi wneud fel rhiant, fel plentyn tair oed, achos mis Gorffennaf gath Edi, so oedd yn ifanc yn ei flwyddyn yn dechrau ysgol. O'n nhw'n moyn fi rhoi mewn tacsi i fynd ochr arall y sir. Mae bell o'n i'n ystyried, neu dewis addysg Saesneg, na'r dewis o da fi. Oedd e'n 6 mis heriol, fydden ni byth yn moyn i mi'n rhiant i'w ffordd fi'n trwyddo, llaweithoch chi. Mae Elin wedi gweithio'n galed trwy broses a fi'n gwybod trwy broses pobl eraill yn y cefndir, a nid yn unig oedd RhAG yn gefnogaeth cyfreithlon, am gweithio yn y cefndir gyda swyddogion yr Llywodraeth i fi, ond yn emosiynol o ti na bob tro ni'n ringo a cael coffi'n Starbucks i helpu fi. A gallwn ni ddim wedi mynd trwy'r broses heb iddo dy gefnogaeth i, so diolch yn fawr. A ddegawd nesaf, dyna chi sydd gen i mewn golwg, a rhai syniadau ar gyfer sut y gallwn ni wella pethau a chryfhau y ddarpariaeth gyfreithio o safbwynt y Gymraeg yn y maes cynllunio addysg. Dwi'n benodol yn mynd i sôn dipyn go lew am achos yn Pontardawen a rhai o'r gwersi penodol y gallwn ni ddysgu yn y marn o'r achos hwnnw. Ac felly eto, dyna pam dwi wedi bod yn disgrifio'r achos yma fel achos o bwys, nid yn unig yn yr achos penodol yma, ond o bwys cenedlaethol, oherwydd mae yna gadarnhad, diolch i'r drefn wedi dod o'r diwedd, bod rhai o'r arferion anffodus sydd wedi sefydlu hynny yn y maes yma i bod nhw yn anghywir a bod y trothwy yn llawer iawn is ar gyfer asesiad effaith nad yma llawer o awdurdodau ni rhagdybio.